The time wey you wan marry the man. Shebi I tell you make you leave the man for me. Shey you leave am for me? I'm not happy o. Since 6 years, man go dey knack me, dey knack me, dey knack me, dey go. Na jeje nje I sit down inside house. Wey your husband come for, wey he touch my nipple. Na me say make you no get womb. From childhood, I don dey take care for you. Where our mama dey, where our papa dey. What's up, guys? Your favorite is La First TV on Facebook and on YouTube, and I'm here with Iyabo. So guys, Iyabo chatted me on Facebook. Hey, that is about like 3 weeks ago. She said a lot of things. She typed a lot of things that I, after reading it, I had to, because she dropped her number, I had to call her. Calm down, calm down. I had to call Iyabo. Then Iyabo said a lot of things on the phone. I could not believe. That is why in this life, even your parents, don't trust them. You don't trust any human being. Nobody is supposed to be trusted. Me, I don even learn o. I don learn. So Iyabo, everything that you told me on the phone, please, can you tell them, let them hear? I come and report my sister here because I went for a job. Someone called me for a job like 1 month now. Which kind of job is that? Is all food stuff, sha. We used to cook food. So we went for catering job. We went outside. So for a long time, sha, she has been living with me for a long now. Like, let me say, since where our parents die, so she's living with me. She did not have a husband, so I was like, she's my senior sister, be younger sister? Yes, my senior sister. Okay. So I said she should be living with me as far as say nowhere to go. And she too, she's managing. Come and manage with us o. I just say make I go, come o. Na here I see say my sister don get belle for person wey I dey date o. Okay. Hey, na here I say I come still dey talk to am, he still dey get mouth say nothing wan sup, say because he no see husband date. Guys, do you understand what she's saying? A man that has paid her dowry. Though the man, according to her, the man never, they never do traditional white wedding, but the man don pay introduction. A man that her fiancé that she's living with, that they've been together for over a year and, abi? Yes. She traveled for catering job for 1 month. On her returning, her elder sister is already pregnant for her fiancé, for her, in fact, your husband, right? Yes. For her husband. We are living together. Hey. You see, say things dey happen for this world. Your own sister, you leave her for your house 1 month. Just 1 month o. What if I go like 1 year? Okay, well, hey, Jesus. So guys, we have called the, I don't know why she's not here yet. So guys, she's here now. Very good. Good afternoon. Yeah, good afternoon. I'm the one that called you. So, Mide, your younger sister said she traveled. On her coming back, you got pregnant. Is it true? It's true. It's true. Yes, it's true. Who did you get pregnant? It's true, and you are still getting mouth to talk. It's true. Come on, get the fuck. It's true. It's true. Your husband come and knack me, I get belle. It's better you carry that your useless belle go front. I no go go anywhere. Carry am go front. No be our house you go stay o. Okay, you tell them say make dem dey video me, abi? You tell them say make dem dey video me. Abeg, make dem dey video me. This belle I no go leave am. This belle I go leave am. This belle I go leave am. Na wetin? Oga, this belle me I go leave am ni. This belle. This They don tell me before now. Na husband you go go meet. Na me I no hear. Na your husband you go follow talk. Na me I no hear. Na your husband you go follow talk, Iyabo. This belle me I go leave am. Oya now. With this, since wey I don dey take care of you. From childhood, I don dey take care for you. Where our mama dey, where our papa dey. This belle me I go leave am. Oya now. This belle me I go leave am. But this one o, me I no go leave am for you. We go marry am together. This one o, this husband. We go marry the husband together. Oya now. This belle. No be my own house you go stay. Yeah, but calm down. It's better make he carry you go outside. Which work you go work? But this husband, make you go do. Work no dey around here. Calm down. Useless woman. Mide, Mide, you said this is your younger sister. Yes, it's my younger sister. And you're happy the way you're arguing with your younger sister. I'm not happy o. Since 6 years, man go dey knack me, dey knack me, dey knack me, dey go. Na jeje nje I sit down inside house. Wey your husband come for, wey he touch my nipple. As he touch my nipple, my body come came. I just re-enter. So I don get belle like this. I no fit do anything for you. This one o, you go carry am go front. No be my own. I no go do anything. You go carry this your. We go gather leave the house. I go marry the husband. Eh, you go marry am. I go slap you if you touch me. Eh, you go slap me, abi? You go slap me. Na so, na so. She's still your elder sister. This she's my elder sister. Na him make she go carry my own husband. Na me say make you no get wound. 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 Eh, me I no get wound. This belle I go leave am. For your own mouth. This belle I go leave am. Me I no get wound. Iyabo, you go die, you go die. This belle. Tell me o. Wait, calm down. Calm down. Wait. Jesus. Let me get something straight. Hey. Mide, Mide. So you are comfortable sleeping with your younger sister's husband. I dey enjoy am. Eh? I dey enjoy the dick well well. Eh? Eh? I dey enjoy am. Na you dey enjoy. The first time I no enjoy am, but now I dey fuck am. Wait, I want to ask you a question. So wait, wait, wait. Calm down. Yeah, I go give this girl slap, oga. I go give this girl slap o. Calm down. Wait, I want to get something. I want to get something straight. So that means you never, no be today una start this thing. You guys have been doing this thing for a long time. Oga, no be like that. If you wan support am, make you support am. Abeg. So if you wan support me, make you support me. Make you support me. This belle. You stay say na better thing you do for your life. Me, I no know. Na better thing you do. This belle, me, I go born am. Eh, you go born am. No be for my own house. I go born am. I no go live there. No be my own house. Yeah, but no be me you dey follow like talk my life. No be you I dey follow talk. That means say make you leave your husband house. Eh, na no concern me. But do you have conscience? Na people dey treat person. Wait, oga no tell me say I have conscience. No be my fault. I mean, no year. 6 years like this, I don dey into relationship. Ashawo. Calm down, calm down. Wait, wait. Let me hear. Ashawo. Me, they go go. Start again. What do you say? 6 years. 6 years. Ma go come. They me, they go go. They me, they go go. Na jeje I dey o. I dey inside house o. When your husband come, when he start to dey touch my breast, me too, I just wey be say na money wey we wan go, wey we go use eat for house, na him I go find. Me too, I no be you dey put money. Na you, no be you dey put money o. Mama, you are not working. You have not been working according to her. You are just in that house. Oga, if you wan support am, support am. This belle me, I no go comot am. I no go comot am. You, but this man, no, me, I no go leave. I go comot. I no go. Me, I no go leave this. I no go comot am. Me, I no go leave this man for you. I even do any. I go beat you. Your senior sister. I go beat my auntie. My auntie wey go collect my husband. You come. This belle, I no go leave am. Help am o. No be help I help am. This belle. No be help I help you. I swear. I no go leave this belle. You no know me. Hey. E be like say you no know me. Na dey cheat person. I no go leave am. Na dey cheat person. I no go. Anything no go do this pregnancy. God o, dem tell me o. Oga, shey I dey go? You. Wait, calm down. You. Hey, Jesus Christ, calm down. Abeg, shey I dey go? Wait, wait. Hey. This belle no go do am. I go born am. Auntie mi dey. Na me say make you no get womb. Shey na me say make you no get womb? See this girl. Hey, from your own mouth, you dey tell me say na me no. Na me say make you no get womb. Make I no get womb. Na me say make you no get womb. Na you say make I no get womb. Shey you dey see the girl? Shey you dey see am now o? Shey you dey see am? This belle me, I go born am. For your own mouth, you dey tell me say I go born am. I go live inside the house. I go marry that husband. We go talk. We go dey hear sound. Madam, see what you are saying from your mouth. No be for my own house. You go carry your useless pregnant tire go front. 6 years. No be my own house. I don dey into relationship. Wait, I go knack you, I go go. Eh, if they go knack you, oh yeah, make you go collect my own husband. Your husband touch my body. For where you go say na me dey do you? Shey na me dey do you? Okay, make I come abort am. I wan ask one question, madam. Hey. Madam, I wan ask you one question, no vex. Why must it be your sister's husband that you now decided to get pregnant for? No be my fault o. Na jaja I baff finish o. Wey I enter inside room with my towel. I see husband. Ask am whether dem tell am for where you go say na me dey do am. Na you dey do me. Where you go collect my husband? Na me say make you no get womb. Eh, for your own mouth. No be me sell am. For your own mouth. Me, me dey, I go born this pregnancy. Hey, after this one, no come my own house again o. Make you dey go. Na you go live there. You dey tell me say. Madam, wait. Na you go live there. You abi? Madam, Mrs. Mide. Madam, what will happen now is that, according to her, you need to pack your things and leave their house. I no fit leave any house. You go leave. Oga, this one, you go leave. This house, I no fit leave am. Make you talk. I no, ah. You go leave. Say I come report you. Me, you go dey hear say. Say I come report you. You no get womb. We dey tell you. As you no fit abort am. Dey go, dey go, go your. You no get womb. Go be my own husband. You no be say go do ashawo for Ondo. Because of that creature, you go. You no get womb. Abi, for your own mouth. I know say na wetin you tell my husband be that. Because my husband no fit do you. Na where you go carry you. E dey pain you. She no dey even chop this belle. Me, I no go abort. Eh, you abi. I no go abort am. You abi. I know say na you convince my husband. Madam, madam, I tell you something. Do you know that you are very wicked? I'm not wicked o. You are heartless. Na this girl dey wicked. And dem tell me o. The time wey you wan marry the man, shebi I tell you make you leave the man for me. Shey you leave am for me? Make I leave am for you. You leave am for me. My own husband, make I leave am for you. I don't understand. Make she leave her husband for you. I don tell am before o. I don tell am before. Do you know you are at fault? At the second side. Why would you even accept after you saw the sign? Na so e dey do. Na lie. This belle I no go, I go leave am. I don get belle for your husband. I don get belle for am be that. Omo, I don.